Tere! Meie oleme tuletõrjujad lavastusest Nublu. Mina olen tuletõrjuja Mustpea. Ja mina olen tuletõrjuja Valgemaa. Ja see on meie väikese värv Nublu. Kindlasti ei tohi tulega mängida. Kindlasti ei tasu ei süüdata küünalt ega lõket, kui ühtegi täiskasvanud ligiduses ei ole. Oluline on aegajalt külla kutsuda korstnapühkija, sest kui korstent ei puhastata, koguneb sinna palju pigi. See võib põlema minna ja tekitada tulekahju. Ja pealegi toob korstnapühkija õnne. Kindlasti ei tohiks kevadeti põletada kuivanud rohtu ehk kulu. Esiteks võib tekida tulekahju. Terved metsad võivad niimoodi põlema minna. Ja teiseks on maapinna ligiduses talveunes kõik pisikesed putukad ja mutukad. Nemad saaksid sellisel juhul kõik surma. Et tulest ja tulehoodusest rohkem teada saada, tule Nukuteatrisse vaatama lavastust Nukut.